Anto nos ta ban presentá bo esnan e dekonstrukshon di Edsel Kelly. Den e aula ki aki riba tin hende ta biba, tin hende grandi ta biba, pero bo ta bai tende zonido. Trata na wak e obra, e obra ta pa boso. Ok? E no a bini kas. Por ta un di bosan por a mir'é? Abo? Abo? Ku hende por bisa mi ta unda ku tin ku bai ora bo pèrdè bo yu? I Edsel su mama no por a habri su pia for di otro pa kaba, poniendo ku nan mester a kòrta su barika pa saka e yu afó. Un bos manera un atoombòm a kai riba tur dak pa anunsiá ku el a yega. I un werlek furioso a kòrta skuridat. Bo nòmber ta aparesé hopi den esaki ta Kai su dagboek. Den dje e tabata skirbi. Riba nos nivel, bo tin e nivel kaminda loke ku ta pasa den e obra mes, ku ta bai tokante di un mama ku ta buskando su yu, su yu no a bini, su yu a pèrdè. Temporada ku e yu ke a nase, e ta el a nase na riba e mesun dia ku un otro hopi bon amigu di dje. Anto for di chikitu nan a krese huntu. Anto nan a primiti un primiti otro ku semper nan lo tei pa otro tambe. Anto ta yega sierto momento den nan bida ku sirkunstansha, ku sosiedat, nan entorno, nan ambiente ta pone preshon riba nan. Bida ta kuminsá hasi otro eksigenshanan. Anto e riba nan ta haña nan obligá tin ku honra e pakto ku nan a drenta ku otro di tei semper pa otro òf no. Dus e obra ta bai over di ya dos amigu ku ta krese huntu ku otro i ku birando grandi e amistat ei ta bin kai bou di hopi preshon di pafó pa keda huntu si òf no. Pero tambe na un otro nivel e ta bai over di amistat, over di traishon, over di miedu, over di e kurashi di ta bo mes. Si, esei ta e temanan grandi ku ta den. Ta kiko ta lokual a inspirá e obra aki? Bon, meskos ku tur obra, laga mi sali bisa ku e obra aki nos a traha djeskuater aña pasá ku Teatro Kada Ken. Anto ora ki djeskuater aña despues, nos, den kolaborashon ku Teatro Kada Ken di Teatro Bulabanda, nos ta ripitiendo e obra atrobe. Anto e inspirashon, meskos ku e tempu, meskos ku awor aki ta, ya, Kòrsou, nos nos ambiente, e mi ta un, mi ta mira mi mes komo un humanista, mi ta kere den hende, Anto mi ta mi ke pa hende mi ke hasi pregunta ku mi teater, mi ke puntra mi mes, ata kon nos hasi biba den un sosiedat ku otro? Anto p'esei e obra aki, mi no tin kontesta, e obra no t'ei pa kontesta nada, pero e t'ei pa hasi pregunta, investigá, anto huntu ku pueblo, huntu ku e públiko, Nos trata na yega na solushon. Ke mi inspirashon di pa e obra aki ta loke ku ta pasando den den pueblo. Mi ta kere tur hende tin nan ròl, no? Bo tin e bo tin e dòkter di kas, bo tin e sirujano, e spesialista, bo tin e sigólogo pa e pa e dolónan di alma, anto bo tin nos ku ta hendenan ku ta traha teater, sea pa entretené bo, pa bo dibertí, pero tambe pa bo haña konsuelo, pa bo deshogá bo mes, pa bo por pensa i filosofiá den un sala, hari huntu, no tin nada mas great ke esei. Ami ta bisa semper, ora social media, ora tur kos disparsé, ora no ta eksistí, si no tin elektrisidat mas, ora ora Aqualectra kai afó, Ta kon nos lo komuniká ku otro? nos ta bini huntu manera a hasi den hopi miles di aña pasá, konta otro historia. Anto esei ta teater. Anto esei nos ta hasi kidenan tambe. Ah, mi ta kere puntra no, si tin un hende por a mira mi yu ei for mi, Mikael. E no a bin kas anochi, ta su kustumber. Mi ta ta dos, e dos mamanan, anto mi ta e, mira mi bisa e kontadó tambe, pasobra bo ta mira mi den tres pida diferente. Pida. Pasobra bosan ta, bosan kuater, anto bosan a repartí e ròlnan, no? Sí, ta nos kuater, pero nos a, mi ta mama di kada un di e yunan ku ta masha importante den e obra aki. Un mama ku ta mas preokupá, anto un mama ku ku ta bai mei ku su yu, E ta aseptá su yu manera su yu ta, anto e otro mama bo ta mira tambe ku ta un mama mas streng, e ta, pero no ku e no tin ku e no gusta su yu òf ku e no ke su yu, pero e mami tabata mas streng, e ta muchu e ta protehá su yu muchu, anto e otro ta e mama mas lif, e ta aseptá su yu manera su yu ta. Wel, ami ta hunga e ròl di Michael Martina, mi ta e mihó amigu di Edsel Kelly. Anto den e ròl aki mi ta mi ta krese for di un mucha te bira un mucha di dieseis aña. Anto mi ta crece hopi como persona, anto e ora ey mi ta con mi ta papia cu Edsel over di esey, anto e ora ey bo ta mira con nos amistad ta kibra door di kico otro hende ta pensa, anto con nos tur dos ta anda cu esey. Abo ta e Edsel Cano, ta abo ta e protagonista di e di e obra. Sí, ami ta e Edsel K. Ta abo ta ta abo ta wordo deconstrui. Korekto, ami ta hunga e ròl di Edsel Kelly, anto e mihó amigu di Mikael Martina. Anto, sí, den manera lo a bisa, den kuater aña nos nos ta kuminsá ku diesdos aña, anto nan ta mira den e obra ku den kuater aña kuantu kos por pasa ku un amistat asina poderoso, asina profundo, Dus kon bida por kambia, kon dus e amistat por wòrdu moldeá pa dus sosiedat òf dus kosnan ku ta pasa den bida, famia, si, relashonnan ku eseinan, kon tur eseinan por tin un efekto riba un amistat asina puru, si. Mi ròl den e obra ta mi ta hunga pa Inspektor Mendez ku ta investigá e asesinato òf e morto di e mucha hòmber Michael Martina. Pero mi ta hunga tambe DJ Smooth, ku ta eigenlijk un DJ na radio ku ta laga tur hende yama. Anto kada bes e tin un tema, un bia ta amor, e otro bia ta toleransia, e otro bia ta bo relashon ku bo mayornan. Anto e ta eigenlijk smooth meskos ku na Kòrsou tin radio nan ta laga hende yama. Esei ta. Oyente bo ta den aire. Oyente bo ta den aire, si. Oyente bo ta den aire. Anto DJ Smooth tambe tin ku e obra nos ka hasi pregunta over di ròl di media tambe, di ròl di Smooth. So Smooth ta habri su telefòn pa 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 su medio pa hende komuniká drenta. Anto den e obra, debe revelá bo tin ku bin wak, tin un mucha hòmber ta yama kada bes, mucha hòmber. Anto kada bes e ta mas duru, e ta ekspresá kosnan mahos. Y ya, smooth, si bo a den e obra smooth ta baila, smooth ta gosa, smooth ta, smooth ta smooth, smooth ta smooth. Anto, pero mi ta, pero ki, kiko, kiko abo como DJ, hende di media su rol ta, ki bo responsabilidad ta pa loke cu ta pasa den e obra tambe. Anto, esey tambe e ta. Dus mi tin, mi ta hunga Inspector Mendez. Ta mi smooth. Inspector Mendez ta un, ya, e ta un, un, un personahe ku mi, ku mi ta yama masha great mes. So tur bia mi ta deskubrí kos nobo di dje. I e ta un hòmber ku e ta un, un, un sentro moral tambe di e, di e, di e obra. Mi no ta hasi pregunta. Un te, e, mi ta e hòmber ta gewoon verstrooid i su kabes no ta bon de bes ora mi ta kere. Mi ta, mi gusta e reakshon di e alumnonan ora ke ta kome su buskuchi òf e buskuchi kai abou ke kue tòg kome. Nan ta. E ta apart. I ya Smooth, sorry, pero Inspector Mendez ta ei tambe pa investiga, pa hasi pregunta. E ta bisa tambe, mi tin sinkuenta i poko aña den e fishi aki, pero kada bes ku e topa un hoben drumí asina, inosente, delanti dje morto, e ta puntra dikon mi no a skohe un otro un fishi, dikon mi no a bira karpinté, dikon mi no a bira panadero. Pero ya mi por laga, e tin sinkuenta aña i piko aña den. Por a bai masha tempu, pero mi ta kere su pashon pa resolvé, pa buska solushon. Anto esei ta bunita di e personahe. Anto nos ta ban presentá boso e dekonstrukshon di Edsel Hall. Den e aula ki aki riba tin hende ta biba, tin hende grandi ta biba, so bo ta bai tende zonido. E ki dia ta dia 25, 26 i 27 di augustus, ku ta otro siman. Nos tin e nos a habri e obra pa publico general pa bin wak. Dia 26 ta special, pasobra dia 26 ta e estreno oficial. Dia 25 tin presentacion, tambe ta ta special, pero dia 26 nos a hasi oficialmente. Enton tin karchi pa e dia tambe. Normalmente riba un estreno bo ta hasi invitacion na hende, pero no, nos di no, laga e publico a cumpra karchi pa e dia tambe. Solamente e hecho ta por ta cu nos tin, nos ta bebe un cerbes cu otro ora cu scaba. Pero mi mester bisa tambe cu henter e ciclo di presentacionnan, esnan pa scol, pero tambe esnan pa publico general ta dedica na memoria di Ariadne Faris. Ariadne Faris ta un artista, fotografo, e ta un artista plastico, el a ilustra buki, un diseño, e ta haci diseño grafico tambe, tabata haci diseño grafico. I na 2020 el a fayesé. I Ariadne, mi a traha ku Ariadne for di aña 2005 bin ariba, anto mi ta sinti su falta masha masha tantu mes pasobra no ta tur dia bo ta haña un hende ku ta asina dediká ku su trabou, no solamente ta trabou pa gana sèn, pero dediká na. e loke ke ta hasi. E mesun pashon i commitment ku ami tin pa ku e teksto, pa ku e obra, e tambe tene. Ke men ora e bini, su trabou ta eigenlijk, bo ta pag'é pa e ta pa e ta fotografo di di ensayo, pero no, Ariata ta diskutí, hasi investigashon, diskutí ku bo i e ta tene bo skèrpi tambe pasobra bo no por cut corners, manera ta bisa. Ke men si bo bisa algu no ta klòp, mas bisa no, pero ta asina bo di dikon e obra, tur kos over dje obra, no. Entonces ei mi ta sinti su falta paso no ta tur dia bo ta un hende ku ta committed of asina involucra ku obra. Anto dia 26 nos ta hasi e e e conmemoracion pa pa Ariadne tambe despues di e obra, pero dies dies sinku minuut. Pero tur e dianan ei na ora bo yega bo tin un television bo ta mira su obranan, su potretnan ke el a saka di fe 2005 te awor ke tur e obranan ku matra ku teatro Kada Ken i tambe ku teatro Bulabanda bo ta mira nan. Na unda tin ku akudí awor ei? Ah, na Aula di Huize Welgelegen ku ta Habaai, e kas di hende grandi. Bo por bini, ya, si bo ta bini di, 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 ke yama, di Marchena, e ta keda yori na bo man links, si, na bo man robes, òf si bo ta bini di direkshon di Otrabanda, e ta keda na bo man rèks. E ta riba e ruta di Karnaval, e ta e kas grandi di Habaai. Einana bo tin ku drenta bai te aden. Riba Facebook nos ta tambe, bo por Teatro Bulabanda, bo por tipen tambe e dekonstrukshon di Edsel K. tambe. Anto mi ta haña ku di promé pueblo di Kòrsou bin wak pasobra e ta otro tipo di teater. Anto ta nos a trah'el, nos a traha ku selfie pero nos a trah'é, ta bo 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 pueblo. Anto ku nos ta riku, nos ta riku na deporte. Nos ta bati man pero nos ta riku na arte tambe. Nos tin dos hoben aktor ku ta aktua pa e temanan tambe. Bin wak, bin disfruta. Anto e ta mas papia di morto pero bo ta hari tambe. E tin kosnan heel komo ta bisa humoristiko aden ke men bini. Dikon hende mester wak e obra aki pasobra mi ta kere ku nos nos tin ku nos tin ku aseptá otro manera nan ta. Tin bes e no ta bai pero Pa locual cu nos ta hunga aki, e bo, mi ta kere cu bo mester aceptele, pasobra bo no por cambiele mas. Bo, loke cu ta pasa aki, aki den bo no por cambiele, bo mester tolera otro. Di un caminda mi ta puntra, nos ta tolerante con abo ta tolera? Pasobra mi ta kere, si, e pueblo aki, Corsou, Ta un pueblo ku ta tolerá hopi, pasobra hopi kos ta pasa, nos ta laga nan pasa bai, sea ta pa bon òf ta pa malu, hopi kos nos ta, e pueblo ta hopi tolerante. So si mi ta kere ku e pueblo tabata un pueblo ku ta lanta, ku ta lanta, por ta mi ta papia algu henteramente otro for di e, for di e obra, pero e tin momento bo mester lanta si. Anto mi tambe por ta mi tambe mester lanta. Bo mester lanta si, anto habri bo boka, bisa algu, bisa algu ku ta sosodé na Kòrsou ku no ta bon. Ami ta kere dor ku e tópiko ta hopi aktual ainda den nos komunidat, anto e ta bo por relashoná kunes di kualke generashon bo ta, di kualke hende ku bo por ta, e tópiko ainda bo ta sintié. So mi ta sinti ku na na tur hende mes mi wak paso manera Christopher a bisa no ta un kos ku nos hopi bia ta papia over di dje pero ta un kos ku Nos sa ke kos ta ei pero ta manera bo ta hasi manera entei. E no bo no ta hasi manera entei. P'esei nos tur nan hende tin ku bin wak pa e ora ei nos kuminsá un kombersashon entre di dje. E ta algo ku tur hende ke tende, di bèrdat. E ta algo ku tur hende ke tende, un kos ku tur hende ke mira den un forma, anto e ta algo ku ta papia i ta mishi ku tur hende den un forma tambe. Anto e ta algo ku no tur hende ta des konfortabel pa papia ku papia to tokante di dje, pero ta algo ku tur hende ke eksperensia. Pues, ya, mi ta invitá pueblo ku tur hende, tur televidente, teleoyente, tur hende ku ta mirando esaki por pasa wak e dekonstrukshon di Edsel K. huntu ku nos dia 25, 26 i 27 di ougùstùs, otro siman mes, anto karchinan ta 25 florin, ocho or djanochi, anto, si, estreno ta dia 26. Bin wak nos.